kami sanak sudaro. Badan mananti lai dek. Ondeh, ondeh. Andai dapek pai kamudian, kamudian kau cinta salai. Jikok salah tu, kanai persilakan. Rajo maaf kami pintak doh, oi. Ondeh, ondeh. Urang Pinang baradai gadang. Amolah sagalo yang cuma. Cadiak pandai alim ulama, sudah tentang dalam agama. Nan banyak basa batuah manusia sama oleh kawin sama juga. Tinggi orang pacau gadang orang basi. Pakai pakai pakai. Tanam siriah, tanamlah pinang. Tanamlah pulo nan sitaranak di halaman. Cadiak siriah, gadoklah pinang, baitu hati kami mangko sanang. Siriah nan sahalai iyo mintak digadok, pinang nan sabuah iyo pulo mintak dipagadok. Bialah indak taraso ujuang lidah, painyo nak turun ka rangkuang, mambayang ka muko, baitu bana sanangnyo hati kami. Sajuak dalam kiro-kiro. Manyongsong marapulai nan jo anak daro, ayah jo ibu, niniak jo mamak, cukuik rombongan kasadonyo. Jikok kurang ka satapak tangan, jo iyo kami tampuakan. Salamaik datang ananda jo marapulai. Salamaik datang ayah jo bundo. Salamaik datang niniak jo mamak. Cukuik rombongan kasado. Jikok nan diama lah pacah, nan dimungkasi alah sampai, nan dinanti-nanti alah tibo, nan dijapuik alah kabao, anak daro nan jo marapulai. Kedua mempelai beserta ayah dan bunda, kami persilakan untuk naik ke atas panggung perayaan. Hadirin sanak kasadonyo. Anak daro nan rancak, Indri Lisa Azwar, merupakan putri tercinta dari keluarga Bapak Haji Azwar dan Ibu Hajah Lina Yusa. Sedangkan mempelai Bapak Hakim Fauzi, akrab dipanggil Oci, keluarga dari keluarga Bapak Abu Haji Zaki dengan Ibu Hajah. Alhamdulillahirabbil alamin. Demikianlah tadi, Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, baru saja kita saksikan penyambutan kedua mempelai secara adat tradisi Minangkabau bersama dengan tim adat dari Des Iskandar. Para hadirin tamu undangan.